بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم اليوم معنا على قناتكم تعلم اللغة الفرنسية ابتداء من الصفر، درس جديد في l'orthographe les homophones مي مي. إذا اليوم سنتطرق إلى الكلمات أو بعض الكلمات أو الأفعال التي تنطق بنفس الصوت لكن تختلف استعمالاتها وكتاباتها. على بركة الله نبدأ الدرس. Le plan de cours, définition de mais et mais. Les emplois de mais et mais. Exemple, exercice d'application et correction. إذا الآن سنبدأ بالتعرف على تعاريف هذه الكلمات والأفعال. les emplois استعمالاتها. exemple في كل استعمال سأعطي مثال، ثم exercice d'application تمرين تطبيقي، وفي النهاية la correction تصحيح التمرين طبعا. نمر إلى أول كلمة mais. Mais c'est une conjonction de coordination, indique une opposition, restriction, une objection. Exemple, elle est courageuse mais nerveuse. إذا هذه الكلمة التي تكتب بالحروف التالية MAIS تمثل conjonction de coordination. إذا هي أداة ربط التي تعبر إلى indique une opposition، تعبر عن تعارض، restriction تقييد، objection هي أيضا معارضة. إذا opposition نعني بها أضداد الكلمات أو تناقض الكلمة الأولى مع الأخرى أو الصفة الأولى مع الصفة الثانية. نعطيكم مثال. exemple, elle est courageuse mais nerveuse. إنها شجاعة courageuse mais nerveuse ولكن عصبية. إذا ما في هذه الحالة تعبر عن ولكن. mais إذا هي تعبر عن un adjectif possessif, première personne du singulier, plusieurs objets possédés. exemple, rends-moi mes stylos. إذا هي تعبر عن صفة عن الملكية. نقول مي يعني لي أنا، مي تي لك، سي له. إذا سبق لنا وأن درسنا les adjectifs possessifs. إذا هي أحد هذه الصفات التي تعبر عن الملكية. première personne du singulier. إذا هي تعبر عن ملكية الشخص الأول في المفرد، mais تقصد أنت، تقصد نفسك. plusieurs objets possédés. إذا هي تعبر عن ملكيتك لعدة أشياء. exemple, rends-moi mes stylos، أعد لي أقلامي. إذا mes stylos نعني بها أقلامي. لو أننا قلنا tes stylos نعني بها أقلامك، ses stylos أقلامه. إذا ما هي تعني ملكية الشخص لعدة أشياء، لأن ستيلو أضفنا لها اس، هي تستعمل للملكية في صيغة الجمع. نمر الآن إلى مي M apostrophe OST. M apostrophe EST. C'est un pronom personnel du singulier me plus le verbe être au présent du troisième personne du singulier يصبح EST E. إذا me هو ضمير pronom personnel، ضمير شخصي، يعبر عن ضمير شخصي me. نضيف له l'auxiliaire être au troisième personne du singulier، نضيف له الفعل être عندما يحول للحاضر للضمير الثالث في المفرد فيصبح est. إذا ما عليكم سوى أن تعيدوا مراجعة l'auxiliaire être présent فتصبح mais M apostrophe est. إذا سنحذف le E
الأولى لأن لدينا التقاء حرفان متحركان E و E. E الأولى التي تنتمي au pronom personnel me و E الثانية التي تنتمي للفعل être. إذا سنحذف الأولى ونكتب l'apostrophe فتصبح الكتابة التالية mais. إذا هي مركبة un pronom personnel et le verbe être au troisième personne du singulier au présent. Exemple, elle m'est autorisée de te donner un conseil. نقصد elle m'est autorisée أي أنها أعطتني إذنا سمحت لي de te donner un conseil أن أعطيك نصيحة. إذا هنا نلاحظ لدينا l'auxiliaire être présent et بعده le participe passé du verbe autoriser. إذا يجب إضافة E لأن لدينا هنا l'accord. إذا elle m'est autorisée de te donner un conseil. سمحت لي إذا أم تعود علي أنا سمحت لي أن أعطيك نصيحة. نمر الآن إلى الحالة الأخيرة mais avec S ou sans S. C'est le verbe mettre, c'est un verbe du troisième groupe. إذا هو فعل وضع فعل المجموعة الثالثة au singulier indicatif ou impératif présent. إذا هو عندما يكون في المفرد في صيغ المفرد سواء كان je, tu أو il في زمن l'impératif الأمر أو présent الحاضر. سأعطيكم بعض الأمثلة. إذا عندما يحول هذا الفعل au présent ou bien à l'impératif, il met ses vêtements dans la valise. وضع ثيابه في dans la valise. إذن في الحقيبة. Tu mets tes vêtements dans la valise. تضع أو تضع ملابسك في الحقيبة. نلاحظ أن عندما يكون لدينا tu يجب إضافة s. Je mets mes vêtements dans la valise. أضع ملابسي في الحقيبة. عندما يكون لدينا le pronom personnel je نضع s أيضا. إذن هذا هو تصريف le verbe mettre au présent de l'indicatif. بينما عندما يكون لدينا l'impératif أي الأمر صيغة الأمر نقول mets tes vêtements dans la valise. ضع ملابسك في الحقيبة. يجب هنا أن نضيف s. إذا c'est le verbe mettre au singulier ou bien dans l'impératif ou bien au présent. إذا نمر هنا إلى نهاية الدرس. exercice d'application. Complète les phrases suivantes par mais ou mais. إذا ضع هذه أو أتمم هذه الجمل باستعمال mais de la conjonction mais le pronom personnel me plus le verbe être mais نقصد بها أيضا l'adjectif possessif ou bien mais le verbe mettre à l'impératif ou bien au présent. إذا لدينا الجملة الأولى tes chaussures mais tes chaussures. J'ai un rendez-vous avec mes amis mais je vais faire d'abord mes devoirs et après je partirai les voir. Cet homme ne m'est pas inconnu, il y a la liaison entre le S et le I, ne m'est pas inconnu, mais je n'arrive pas à me rappeler où je l'ai vu. إذا يجب أولا أن نفهم الجملة mais tes chaussures. إذا هنا نحن نعطي صيغة الأمر فنقول له ضع أو في صيغة البس أحذيتك. الجملة الثانية j'ai un rendez-vous avec mes amis. لدي موعد مع أصدقائي. إذا هنا نقصد أنك تنسب الأصدقاء لك. إذا هنا لدينا l'adjectif possessif mais je vais faire d'abord mes devoirs.
ولكن إذا هنا il y a une opposition هناك تعارض عليه أولا أن يقوم بواجباته. mais إذا هنا ستكون لدينا mais conjonction. je vais faire mes devoirs. إذا les devoirs سينسبوها له. إذا لدينا mais التي تمثل adjectif possessif. إذا نلاحظ أن devoir في صيغة الجمع لأن mais أيضا ستكون في الجمع. après je partirai les voir فيما ومن ثم أو بعد ذلك سأقوم بالذهاب لرؤيتهم أو سأذهب لرؤيتهم. cet homme ne m'est pas inconnu. هذا الرجل لا يبدو غريبا عني. إذن هنا لدينا mais pronom personnel plus le verbe être لأن هذه الجملة ينقصها الفعل كما تلاحظون. إذا لدينا صيغتي فعل c'est le verbe être le verbe mettre. وطبعا لن نستعمل mettre لأنها لا تكون في سياق الجملة. سنستعمل le verbe être. cet homme ne m'est pas inconnu. لا يبدو لي غريب. mais je n'arrive pas à me rappeler où je l'ai vu. إذا هناك تعارض مع الجملة الأولى مع الجملة الثانية أي أنه لا يبدو له غريبا ولكنه لا يعرف أين لا يستطيع أن يتذكر أين رآه للمرة أين رآه je l'ai vu. إذا هنا سنستعمل mais للتعارض ou bien mais conjonction qui exprime une opposition. إذا الجملة الأولى mets tes chaussures. On a ici le verbe mettre à l'impératif. mets tes chaussures نضيف s لأن تصريف le verbe mettre à l'impératif يحتم علينا إضافة s لأنه ينتمي للمجموعة الثالثة. c'est un verbe du troisième groupe. نمر الآن إلى الجملة الثانية. إذا لدينا ثلاثة فراغات. j'ai un rendez-vous avec mes amis. إذا هنا لدينا الملكية mais je vais faire d'abord. إذا هنا سنكتب mais التي تعبر عن تعارض. mes devoirs. إذا هنا أيضا سنعبر عن نسبة mais التي تعبر عن النسبية للشخص. j'ai un rendez-vous avec mes amis MES mais je vais faire d'abord mes devoirs. mais الأولى هي de l'opposition تعارض ولكن سأقوم بداية بواجباتي MAES MES et après je partirai les voir ثم بعدها سأذهب لرؤيتهم. إذا بقيت الجملة الأخيرة cet homme ne m'est pas inconnu. إذا هنا نحتاج إلى l'auxiliaire être. نلاحظ أن inconnu c'est le participe l'auxiliaire être. هنا inconnu لا تمثل le participe passé بل تمثل مجهول غير مجهول. connu هي inconnu أي أنه غير مجهول. إذا mais سنكتب mais apostrophe st. cet homme ne m'est pas inconnu. لا يبدو لي غريب mais je n'arrive pas à me rappeler où je l'ai vu ولكن لا أستطيع أن أتذكر أين رأيته. Alors la correction est la suivante. mets tes chaussures. j'ai un rendez-vous avec mes amis mais je vais faire d'abord mes devoirs et après je partirai les voir. cet homme ne m'est pas inconnu mais je n'arrive pas à me rappeler de lui où je l'ai vu. Alors c'était le cours d'aujourd'hui. كان هذا درسنا لليوم. أتمنى أن تستفيدوا منه. أتمنى أن تطبقوا التمارين. أشكركم على حسن انتباهكم. شاركوا الفيديو. اشتركوا على القناة إن كنتم مشاهدين جدد. لا تحرمونا من تعاليقكم البناءة. ضعوا إعجاب على الفيديو أيضا. إذن أستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.